Changsate rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ni bakna, dakeming da·alba na·simangna bilongen important ong·gipa video-ko ra·bataienga. Jemangan na·simang comment-o request ka·engachim ia video-ko tarichina. Uni gimin da·alode anga na·simangni ia video ra·baenga. Na·simangni comments-o na·simangni request ka·gipani gimin ra·baenga. Uni gimin, maini gimin ong·gen ine na·simang chanchigen, na·simang thumbnail nike ma·sigenok, ian e-Shram card-ni gimin ong·amo. Jerangan na·simang ia e-Shram card-ko KYC ka·na gita, chong·motan bank account na·simang gapatna gita, na·simang request ka·engachim na·simangna anga ia video-ko ra·baenga. Aro na·simang mitam mitam manderangde aganatenga. Na·simang comments-o ia IPPB account-ni mai dake link ka·na gita nangachim, ia account-ko IPPB chong·motan India Post Payment Bank account-ko mai dake na·simangni e-Shram card-o na·simang link ka·genchim ba gapatgenchim. Na·simang iani gimin request ka·enga. IPPB account chong·motan India Post Payment Bank account-ba ong·china ba State Bank-ba ong·china ba FS Bank-ba ong·china, je bank-koba na·simang iano link ka·na gitade man·aigenmo. Uni gimin na·simang mai dake link ka·na gita nangachim na·simangna anga screen-o on·atgen. Uni gimin na·simang chakchike video-ko bakrogenchimba na·simang nibo. Uni gimin na·simang da·ode ia KYC-ko na·simang mai dake ka·na gita nangachim na·simangna anga mija batanggimin somoio anga na·simangna video upload ka·ataha. Na·simang video-ko nikkujagenchim ong·ode na·simang check ka·e na·simang video-ko nibomo, sandibo, na·simangko anga request ka·enga. Uni gimin, na·simang ia bank account-ko na·simang link ka·jagenchim ong·ode, ba KYC ka·jagenchim ong·ode, na·simangna ia e-Shram card-o je facility-rang dongachim, je man·gnirang dongachim, government-ni je issue-rangko an·ching man·paengachim, ia e-Shram card-o uarangko na·simang man·jawa. Uni gimin na·simang KYC ka·kujagenchim ong·ode, na·simang KYC ka·bo, skanggipa na·simangko anga aganatenga. Na·simang open ka·aton, profile-ko, bank details-ko open ka·aton na·simang kosako na·simang no on·ako nikgenmo. Maina na·a e-Shram card-ko kuli mangmange donaia ong·ode, apply ka·mangmange donaia ong·ode, nang·na maming saloba ua facility-rangni jegita bilsi dongenchim ong·oba na·simang man·jawa. Uni gimin na·simang iako KYC ka·e ra·chengbo skanggipa. Maina na·simang KYC ka·jaode, na·simangna je man·gnirangkon ia e-Shram card-ni through on·engachim na·simangni account-o napjawamo. Uni gimin KYC ka·bo, na·simangna skanggipa uan no-ko on·e mesokenga. No on·gipako na·simang mai dake yes ka·na gita nangachim. Aro mai dake na·simang KYC ka·gen, na·simangna video gitcham donga, na·simang check ka·bo. Da·alde, indiba, dingtang topic-ko anga ra·baenga. Ia e-Shram card-o na·simang mai dake bank account-ko gapatna gita nangachim, aro badiao ia bank account-ko gapatgenchim, iani gimin da·alde na·simangna ra·baenga. Da·ode an·ching joljol video-ko start ka·angna, an·ching mai dake bank account-ko, nang·ni account number-rangko, nang·ni IFSC code-ko ba nang·ni bimingko mai dake an·chingara aro nang·ni branch-ko, branch name-rangko an·chingara gapatgen. An·ching iani gimin da·alde skie ra·anggen. An·ching screen record-ona joljol re·bana an·ching bebildamgija, somoiko waste ka·gija, an·ching joljol screen record-o skie ra·angnamo. Da·ode nang·ni Chrome browser-ko open ka·bo. Iano e-Shram nimna e-Shram card ine search ka·atna gita nanggenmo. Iano e-Shram card ine search ka·atbo. Ia skanggipa page-ko nikenga na·song e-Shram gipako sikdepatna gita nanggen ne. Uni ja·mano ia go to main page gipako sikdepbo. Iako sikdepatbo. Da·ode indake option, dingtang dingtang option-rang nabajokmo, da·ode ka·masina scroll down ka·bo na·song. Iano one stop solution register on e-Shram gipa login gipa dongachimna ua login-ko sikdepatbo. Login-ko sikdepatani ja·mano na·a iano badia mobile number-chi na·song register ka·achim, Aadhaar card baksa link ong·gipa mobile number-ko iano fill up ka·bomo. Uni ja·mano iano captcha number-ko dokbo, apsan dake. Captcha number-ko apsan dake gapatboni chongipa ong·a chongipa, dal·gipa ong·a dal·gipa. Send OTP dakatbo. Da·ode ianona OTP message sokbagen ne. Ua OTP message sokbagipako na·song iano fill up ka·emna submit dakatna nanggen. Da·ode iano na·songni Aadhaar number-ko dokbo. Aadhaar number-ko dokani ja·mano iano OTP ingipako na·song tick mark ka·na gita nanggen. Ia OTP ingipako tick mark ka·atbo. Uni ja·mano iano na·song captcha number-ko nikengamo. Ia captcha-ko dokbo. Iano captcha-ko dokatna gita nanggen apsan dake ne. Mistake ka·nabe captcha-ko na·song fill up ka·engon. Chongipa ong·ode chongipa, dal·gipa ong·ode dal·gipa na·song apsan dake fill up ka·bo. Submit-ko sikdepataibojok. Uni ja·mano OTP message nang·ni mobile number-ona sokbataigen. Ia OTP message-ko na·song iano gapatna gita nanggen ne. OTP message-ko gapatbo. Uni ja·mano iano na·song ka·mao validate gipako nikenga. Ia validate gipako sikdepatna gita nanggen. Uni ja·mano da·ode ong·ahamo. Iano update eKYC information gipa donga. Iako sikdepatbojok da·ode. Uako tick mark ka·nabe ne iakode. Iako sikde batbo. Da·ode indake interface ong·bajokmo. Da·ode ka·machina kosakchina scroll up ka·bo. Da·ode na·song iano update profile gipako nikenga. Ia update profile gipako da·ode na·song sikde batbojokmo. Da·ode ka·machina scroll down ka·bo. Na·song iano bank account details gipako nikenga. Iako sikde batbo. Uni ja·mano da·ode na·song iano gapatna gita nangnok na·songni account number-rangko ne. Iano account number-ko anga gapatbo. Aro account number-ko gapattaibo. Uni ja·manode nang·ni account-ni bimingko gapatbo. Iano IFSC gapate iano search-ko nikenga, na·song search button-ko sikde batbo, ino automatic nabaigen. Da·ode update gipako sikde bataibojok. Da·ode update-ko sikde batani ja·manode mamung dakna gita nangjawa, da·ode ong·aignokmo, sakantikon mitela.